Ég hérna með verkefnið 3 og ég bara rétt að svona renna yfir hvernig myndum ganga frá tengimyndinni og tengiskránni og hérna erum við með alla rofana en ekki, við erum með númerin á flestu líka hérna og þá myndum við segja hérna venjulega rofin sko, sem sagt við alla skynjarana líka. Þennan og þennan og þennan og síðan er sem Sér á skjáninu. Ok, ég er komin í upptöku en þessu glemdi ég. Takk fyrir ábendinguna. Svona. Eru þið komin með það núna? Já. Ok, takk fyrir þetta. Ok, þannig að ég er sem sagt núna að útbúa tengiskrána og setja skýringar og klára að setja inn alla inngangana og útgangana og hérna segja hvað þessir útgangar eru að gera. Sem sagt K1 það var lyfta niður og K2 eða Q2 það var lyfta upp, síðan kemur K3 það er band hægri og K4 er band vinstri og síðasti er K5 og það er fyrir losunarbúnaðinn og þetta þarf ég að hafa allt í samræmi við tengimyndina, að tengiskráin og tengimyndin séu alveg með nákvæmlega sömu innganga og útganga. Svo að þá hérna ætla ég að taka þessa hérna og þetta er allt í lagi í rauninni vegna þess að þetta er allt í röð svo ég á ekkert að hérna ruglast á þessu. Svo að ég tek myndina og set hana inn í Paint og ég tek bara allt saman, copy inn í Paint og síðan geng ég frá öllum tengingum þar og hef þetta hérna hægra megin og teikningunum vinstra megin og þá get ég flett hérna upp í tengiskrána þannig að þetta sé alveg pottþétt. Ég er með bara rofa frá inngangi einum S191 svo að ég fæ hérna línu og þetta verður einfalt. Sjá, þessi aðeins og svert þannig að ég fer hérna í þetta og ég ætla að tengja mig hérna inn í 1 svona og svo framvegis og hérna Q1 fer í K1 þannig að þetta fer bara alveg í röð. Og til þess að fá beinalínur þá hérna ítum við sem sagt byrjuðu á línuna en ítum svo á Shift takkan og hérna þannig að fyrst draga niður, ít á Shift og þá kemur beinlína og núna þarf ég að nýta plásið vel hérna því að þetta er svo margir svona og þristurinn þetta ætti nú alveg að ganga hjá mér svona myndi ég gera þetta og svona koll af kolli
án þess að sjá, ég verði að smetla út fyrir stundum til þess að losa mig við þetta. Svona, og þetta ég að nota alveg upp í 9 hérna. Nó, ég þarf að vanda mig alltaf mikið við þetta svo að ég sé ekki að spreða hérna plási. Ég gæti kannski gert eitt, það væri hreinlega að stækka myndina hérna niður, fá meira pláss hérna. Það er líka möguleiki að gera það. Gengur þetta? Já, þetta gengur. Og þá tek ég hérna alla myndina hérna frá 0 voltunum svona og færi hana niður til að fá meira pláss. Þetta var trikkið til þess að ná að tengja þetta. Býtu, jú, ég þarf að fá aðeins meira pláss á þessum stað hér aðalega. Ég þarf ekki að fara í allt annað. Svona sjá hvort þetta gengur núna. Að laga þetta hérna. Svona. Já. Svolítið ónákvæmt hjá mér en sleppur. Þarf að já, ég get líklega fengið svona og þá get ég klárað þetta allt saman á þess að rekast eða lendi í einhverjum vandræðum út af plássleysi af því að þetta eru orðin svo margir inngangar. Svona, þetta er allt saman að hafast. Og þá myndum við kannski reyna að merkja hvað inngangur er hvað. Það var eins og mér myndi að það voru fleiri rofar hérna sem að áttu þá ekki erindi. Ég ætla að fara að eyða þeim. Fara hérna og ná í að velja þetta og taka þetta hérna út. Svona. Já, ég minnka myndina líka. Svona. Og þá er þetta að skrifa við hvað er hvað. Þetta setja það hérna, ég get farið í transparent og þá get ég skrifað hérna í einni línu hér væntanlega. Er það ekki? Ég ætla að hafa til öryggis hérna niðri. Þetta er þá, já þeir heita þá bara áfram S. Svo setja ég þetta allt saman á réttan stað og síðan eru útgangarnir.
þá er bara að gera línu fyrir þá. Ég ætla að velja hérna transparent þegar ég kem þessum hérna fyrir. Þetta er nú við. Það er svolítið erfitt að ná í. Og ég er bara að gera þetta upp með arfaliklunum. Þessi skæði þess að hæð hérna. Þá er þetta skynjaði hérna S3. Ok. Svo kemur fyrir hérna. Svona. Svona vinnum við þetta. Ætli ég geti komið um öllum fyrir, þetta er rétt afstaða. Svona næstu því. Og svo er S8 á S9, það er restin. Ok, þetta er nógu gott. Og síðan er það að tengja útgangana. Þá er það Q, það er sem sagt, það frá útganginu, það er snerta hérna bak við Q1 sem að tengir þetta og þá, fáum við beina línu hérna í K1, eða? Jú, það er nánast alveg. Síðan er það K2. Við þurfum aðeins að teikna það svona og síðan kemur Q3 og þeir koma allir svona. Þeir eru allir merktir sem betur fer, þannig að við þurfum að gefast út í því. Það er bara að tengja þá. Svona, og síðast er hérna. Ok, þá erum við komin með alla útgangarna tengda og inngangarna tengda og allt í samræmi. Það getur orðið, ef að eitthvað er ruglingslegt, þá getur þetta sem sagt víxlast inn á innganga. Þess vegna er gott að vinna þessa vinnu í upphafi, að númera allt í rétta röð og þá kemur það svo fram í verkefninu eða í viðkomandi kerfi allt saman á sinn stað. Og þá er í rauninni bara næsta skref að klára stigaritið og prófa virknina. Láta hérna karið fara af stað þegar maður þrýstir á S3. Það fer hérna niður. Stoppa þar og fer af stað sem sagt bandið frá þessu skynjar hér, keyrir með karið alveg út á enda, það stoppar það, þar fer losun í gang og þegar losunin er búin þá fer bandið aftur til vinstri og stoppar hérna á B2 og karið fer aftur hérna upp og þetta gæti verið einhvers konar færslukerfi fyrir afla eða eitthvað. Þannig að og gerist svona nokkurn veginn sjálfvirkt. Ég ætla að sjá hvort að ég á eitthvað þetta meira.
þá bara að prófa þetta, hvernig þetta hefði átt að vinna. Ef að ég þarf að velja hérna, skjáin virkan og ég smelli á start, ég keyri lyftuna sem sagt niður. Já, hér já, hérna start, S1 hérna, já. Þá fer á karið að fara niður og það þarf að koma að B2, svona, og þá fer lyftumótorinn út og bandið keyrir karið hérna til hægri, og svo þegar það komið til hægri hérna, það þá B3 hérna, markúðu, hægri endi, að þá fer losunin í gang hérna og það tími á losuninni. Bandið fór náttúrulega út af því að það var bara inn í ákveðnu skrefi hérna. Og þetta það sem við erum að fara að setja í stígaritt og sennilega þeir eru búin að því. Nú tíminn liðinn og bandið fer til vinstri með karið aftur. Og svo keyrir aftur að markgróða B hérna. Og svo fer karið upp, það sem sagt K2 inni núna og keyrir karið upp og síðan lendir það hérna á uppi og stoppar hérna í upphafinu. Og það sem að ég ekki búinn að setja inn, það það að ég geti keyrt þetta allt saman handvirkt upp og niður, fram og tilbaka, alveg eins og ég vil. En allavega sjálfvirkiferillinn eða svoleiðis, hann er þá kominn. Þannig að það er allavega komið það, svo að þessir markgróðar, þeir virka. En annars var ég komið hérna með rofa sem að myndi færa fram og tilbaka og síðan var þetta stoppað hvern sem líka. Og það er náttúrulega væri hægt að leysa það í öðru flæðiriti. Eða þá með stigariti, eins og hérna. Sjá hvernig þetta kemur út hér, hefur stakkat aðeins. Og þá fer band til vinstri hérna þegar það er búið að losa og svo þegar það er komið hingað þá heldur það áfram og þá stoppar bandið og karið heldur áfram upp og svo þegar það er komið upp þá stoppar það og býður í upphafinu hérna. Sko hér er manual S3 start lyfta niður, bara spurning hérna hvort að ég er með einhvers staðar reset á þessu. Hvað er reset á þessu? Já, hér er eitthvað stopptakki, virðist vera. Ef ég set þennan inn, hann er inni og þá get ég í rauninni líka stoppað hér, nei, ég verð að stoppa með þessum hérna. Já, ég hef ekki verið búinn að setja henni inn. Þannig að lyftumótorinn virðist vera í gangi. Ok, manual S4 start, lyfta upp. Hvað gerist þá? Hann fer líka inn. Ja. Þannig að það er eftir að ganga frá þessari stýringu betur. Og band til hægri, þá færi það hérna inn og band til vinstri. Já, það reyndar helst ekki inn í einhverju hluta vegna. Ok. Já, þetta er ekki rétt merkt hérna. Þetta ætti að vera færiband til vinstri. Já, þannig að ég er bara búinn að setja sjálfvirka hlutan hérna inn í þetta eftir að setja það inn sem sagt að
ef ég þarf að keyra eitthvað sem sagt handvirkt eins og stóð í verkefninu. Það var einhver staðar hérna held ég. Segir hérna sko að ef þrýstir á stopp þá þarf að vera hægt að setja aftur í gang þann útgang sem var stoppaður og þá þarf að bæta við startrófum í þeim tilgangi. Það er ekki víst að það sé kannski komið, þetta er dálítið viðamikið verkefni, það er ekki víst að það sé komið heldur hjá okkur hvorki í þessu hér, því að þá þyrfti maður jú, hérna eru þeir í rauninni, þetta er manual S3, það er startlista niður, jú, þeir eru komnir hérna inn, þessir manual róðar. En síðan eru markróðarnir, þeir eru bara þar og þeir eru komnir hérna, jú, allir manual róðarnir, handstýruðu róðarnir eru komnir inn, þessi 4. Það er lyfta niður og lyfta upp og band til hægri og band til vinstri. Stopprófin myndi bara virka á allt saman, þrýsturófi stopp. Þannig að þá ætti í rauninni vera hægt að setja inn alveg hvaða útgang sem er, en það væri hægt að hafa þannig að það væri innri útgangar sem myndu senda straum á ytri útganga. Þannig að þeir sem eru að vinna hérna í innri útgangar, sem að vera að vinna í varandi svona flæðiritið, sjálfvirknina sko, að þeir væru síðan hliðtengdir við aðra innri útganga sem að kæmu frá handstýringunni í stigaritinu. En það getum við skoðað betur seinna. Allavega þá er þetta sem sagt hugmyndin af því hvernig þetta á að virka.